Swempu blind, unzima no spawner. When I look into the mirror, I'm like demon alone. I won't pass the mic and the phone not on. When I step on stage, everybody in the crowd goes like Kubani Nalona, Kubani Nalona, Kubani Nalona, Usika Putu, Pateli Ibola. Hello Africa, and tell me how you're doing today. My name is BK, the president, Emma 2K. It feels good to be here. We are back again. Welcome to the sports edition under the Nayful podcast. Please make this channel bigger and follow us on Facebook, Sports Edition ECTV, as well on YouTube, Sports Edition ECTV. We are still the only sport podcast in the Eastern Cape, still undefeated, still undisputed. And today, man, let's shout out to Mr. Nay, Tamaku Kosane, and the whole crew, Abu Tastipa, Abu Simjo, Abu Hoot, and Abu Msiana. Thank you so much, Chance, for always making sure that we deliver the quality in this content. I'm not riding solo as always. I have my partner in the game. Former Mamelodi Sundowns, former Ajax Cape Town, former Chippa United, former Sokala Duma. Breaking news. Breaking news. Okay. Allegedly, obit. This is what do you call this thing of passing or information that's false, not verified? But number one, it's good to be back, man. It's good to be back here. You know, after I think one of the episodes that touched me, you know, sure. Emotionally, you know, when Hetu Zodani did, for me, I think it's one of those episodes we connected, man, more with our guests, you know, and his stories about his life. Shit, bro. Yeah, man, but now we're back. It's another week. Yeah. It's another week. Now la team bro, team man. Salute to Amakosi everywhere you are. Apusbugela kona city salute ba. Yeah, man, they're pushing. Kokumntu ngisisiza yo awusanuke kamandi PK. Uthambisa ntoni? Yandi ngithambisa ikhosi. Listen, man, today we are not alone. We have a special guest, another one. People have been begging us and shouting, please, gents, can you please bring this guy? So today we finally, after almost a year, bro, it's hard to tie down this guy, bro. We once met the former manager, and he told us straight that we'll never get this guy. So today, it feels good that he's here, and hopefully, manager will watch, bro. No, it was spicy, bro. The manager was touched, bro, and that's the purpose of this thing, of this culture. We touch the nerve, you know, but not in a negative way. Sometimes people they will misinterpret us, you know, but I think after some time you also see Ogogba direction, you know. So we are here in this culture, not trying to belittle anyone or insult anyone. We are here in this culture of boxing just to promote. So today we have a special guest. Let me introduce him. He is a SA champion, IPF International, WBO Intercontinental in Bantamweight division. He also rated by WBO, also rated by IPF as well. As a professional, he had 19 fights. He lost 2. Yeah. He drew 1. Yeah. Match is the truth. Yeah. And later on, they are the best friends in the game, and they've been through a lot. They can tell you the stories, this guy. So, Mentown, let's welcome you, Puti. This is Mentown Landile Maege. Splitting ala sound nje popo. Sharp PK sharp. Simnandi kwamakilasi highway, man. Finally we have you, bro. And we are feeling good. We are more than happy. Mentown Tumza, he have a different story than
other boxers Ne. zalapha eMdantsane. Okay, You know, today it is that day that he's going to share. Akhulula ibhaji. Akhulula ibhaji. Ayichome. You know, Afike ekhaya. he's going. Ahlala relax. Exactly, bro. So today he's going to share his journey in boxing, the story of Men Down. The guy has been through a lot, and the guy is raised above. So today he's here. Andikwazi umyeka kodwa. We know that akasahlali ngumntu waseJoburg. Eh? You know, yeah. Before he's He's a guy Randburg. from Joburg. Before he's Randburg. He's a Before guy- he's No. Randburg. No. He's a guy from Joburg. Men Down, welcome, bro. And as Utumza said, kokuba khuleka, khulula igazi. Mandimkhulule. Yeah. Ndifuna umkhulula ngokwami. We are going to give you zonke izinto zakho. Uyayazi ba imfanelo. Imfanelo zami. Zokuvula. Ivula indlu. Zokuvula indlu. Uvula indlu. Uwe. Zikum tata. Yeah. Akuvulele bro Men Down just to show kokuba senza ntoni xa. The Men Down apha ke it's culture. Ne? Yeah, culture yalapha ba. Xa ufikile lapha udibane ne matchmaker yalapha. Yeah. Ezokugibisela ngefight. Sure. Wena usinike winner cha kwezi fights ta. Wastalini. I understand. Mina ngimtadumza. Yeah. Matchmaker esaziya kuthiwa kanela sazengobuso elizweni Yeah. anka ku BSA andiyobhalisa ndifumane license yami matchmaker Sure. but kenzayo sakunika ifight undixeleli wena Okay. until sifumane umuntu wokugqibela iwin Positive. sisusa ngo Ricardo Malachika no Hem. Ricardo Malachika versus him. I see him win. Eh? Yeah. Showtime. Hey. Yo. Uthi now. Knockout points. It can be knockout later rounds. I think round 7. Eight. Round 7, round 8. Siseko phande days nokuse. Yo. Inzima. Ngihlobo lento kuba So explain. Because uzofaka ifeelings phakathi. explain. no, anizofaka feelings. Mamela. Amachitako. No, mamelani. Sure. Mna iboxing ne uhlobo ndibona ngalo Yeah, Jeff Bani. Alright, sure. Ndihamba ne-style esikabani. Okay. Yabo uba ubani ngoba i-style esikabani wathi asinosibetha i-style esikabani. I-style esikabani singasibetha i-style esikabani. Yabo. And then kube khona lanto ithi ukudlala kwe-players ezi-different. Yeah. Yabo ingayitshintsha umdlalo lonto. For sure. Yeah. Yeah. But ke ngoxa uzawuthi ukhuse noSiseko. Ndicela nje uthethe into eyi-1. I-1 nje cha. Sure. But you are going to give us the winner. Yeah. Okay. Bobabini aba bantu. Bazi right hand Sure. but badlala bazenza yeah. Okay. Yabo. So la fight ndingamnika ukhusi. Hey. All right. Nice one. Hey. Okay. Yeah, kanti icingele. Sindulele kwenye. Nice one. But it's tough. It's very tough. Yeah. Sindulele kwenye. Khafu versus Moyise. Pretty boy. Truth. Okay, zandinika. Ukhafu angayiwina ifight. Tough. Ne? Yeah. Distance. Knockout. Why kwabanye beningazibuza? No. Mamelani. Kaloku afunika like sibe fake le. Because awuzuthi xa uthe kum uSiseko nokhusi. Ndaninika uyiwina. No, ndaninika iwina. Okay. Yabo. Anabuza into ba i-points okanye Kodwa ngizile kuhema. nindibuzile kuhem anandibuza kuTeyisi. Basiye. Okay, basigithe. So truth win. Yeah. Okay. Hayi nesho. So from now PK sibuze but yeah all the way it stands. Yeah. Okay. Ginqi noNqothole. King, obvious. Hayi. That was easy. Eh? King. Kanba.
wasana sensengumuntu I think ngazi points. As a points, like Yeah. distance. Yeah. Sure. Okay. Nice one. Zolile Mia, Sibusiso Bandla. Yo. Sibusiso Bandla. Nyana. Unyana. Zolile Mia. Hayi. Disifake ngomobo bese sithu. My man. Sure. Anifuni nobe ndisakude le fight. Okay. Ndingayinika uMia le fight. Straight away. Okay. Sure. Much. Knockout. Knockout. Yo, No, not round 1. Round 1. Round 3. round 3. Yo, round 3. Still. Because of the pressure. Okay. Okay. Sure. Yeah. Noncinga. Versus Fuzile. Yo. I bought you, myself. Because of different weights. Yeah. And We're also not Asisijonge based on iweight. Siyadibanisa nje cha yabo. yo, aclever umabini ke lamachita. Golden Boy special one. But ke ngoku in terms of weak point ka Azinga. Zawunika usive. Okay. Oh, okay. Distance. Andizuyithetha ba like Izohamba njani? yeah. Yeah. Okay. But special one ayithatha. Yeah. Distance. Sive nathi later rounds KO. Later rounds, okay. Oh, okay. Yeah. So much. Hayi kunzima. Hayi kunzima PK. Yeah, tough. Not like bandi Ne, hayi. yeah. Yeah. I know. Last one. Yeah. Men down versus Likosigaba. Yo, now khona about Yeah, ndikhona. Bill khona. Okay. It's difficult because of Indim yabo. Ne. Yeah, difficult because of Indim and anifuna kemna kandinguye umuntu ozayijikeleza Sure. yabo. Ndingatsho ndithi ndiyazinika la fight, ndiyazinika Ithatha la fight. Yeah. ndiyazinika lo fight. Liko yeah, still growing now. Yeah. So yeah, Ndimbukele kaninzi it's fair. kakhulu. Okay. Yokugqibela. Zolani Tete no Charlton Malachika. Obvious Zolani Tete. That was easy. That's the siyagula ke quarter finals. Is M versus Goose. him versus Goose. Because of okay. Amnika him. Showtime. Go. Distance. Pa. Yeah, it can be distance. Yeah, it can be distance. Okay. Kafu King. Go. No, can you get through? Draw. Funny win. Yo, ndiyaqala uyiva draw kule. Ukukoka sayibeni sakuyaqala ubokoni draw. Yeah. Funny win. There must be a win. Jeez. Uma bekuse said masise ko penalty. Yeah. By cricket bezathi into le over. Hey, power. No, Power over. The thing is, kanjong is like benchilo ba. Mina ndinjonga style. Yeah, for sure. Yabo. That. Umzekelo andi boxing mina unfavor. Yeah. Yabo, unfavor. Even if ndingayi ndihlale phansi be judge. Ndingenza ifair like. That's why I say draw. Stingy winner thina. Ahora siyayifuna. Thina stingy winner thina. A winner. Yeah. It's difficult. Sijuli Jaco. Difficult. Ayiphumle box ekoneni. No, Ubekoneni menjalo. Ayiphumle ekoneni. Yazi ndizama ucinga ngoba xa kunothiwa mhlambi bayenza mhlawumbe sithi babheka phambili. Yeah, oyi-one elimination, wabo yeah. masithi oyi-one wabo akakwazanga ukwenza knockdown between the two. So that is why ndisithi
ingabhalansa. Okay. Yabo, because But who's- ubabini like like istyle zabo Yeah. understand, Oh. like ndiyazazi. I feel you, but who's got the edge? There's always that one that okay. There's balance, but omnye based on what and what. Angawini. Edge. No baba's out, but khona le yeah. Ndingamnika uchafu. Okay, Perfect. masukaf. Yeah. sibambele oqala Simkile. sithi uMia noNtshinga Kanika usive. The special one. Clever usive. Yacinga kabethi nje. Nceke noTete Yeah. Jeez. Yo. Khawulezile ukufika le match. Hayi khawulezile. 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 Okay. Ndingatsho man ngamnika ne Yeah. ngamnika because Wow. man explain. Okay. Nego last one. Yeah. uyamnika Wow. Jeez. semi final M versus CAF Wem. Hey. noNtshinga versus Tete Dead. Last one. final Tete versus M Ndikudead. Last one, the champion. and the champ and the winner Yeah. and the new Zolani Nombanjana That's Tete. Wow. No. Yeah, choga for the first time kube kuidro. Sekala uyiva champ le weyetro sekala uyiva champ sekala uyiva but wena xa ibonele matchmaking skill yam out of 10 nganika ba Wena ba? le matchmaking yam le bendiyenza as fight As nganika fights. ba out of 10 Out of 10. sithi kuyakorekeshwa I think iphile enhle le enzile. Kebi. Yeah. Kebi. Hayi, Tough. Andifuna ubenzile ndikunika bani. Ay, tough of it. Ndifuna ukuthi inhle. yindle ndandifuna ucamago ephosa vandithi bawela yena noba yi-5 rounds hayi 5 rounds ininzi i-trick Hello exhibition by it. Kuyafuneka uyijimele. hayi khona video gym Hayi. Ayenziwa njalo kaloku. Boxing that's the time. Uba yena yaziminca phana uthi wena xa uthi kanti umane siya pha ku-main down amane sithi i-main down kandibonise uba kwenziwa kwenziwa njani njani. Yeah. Xa ufuna istamina uthini. yo zininzi bro eproject kwenzile example ebosifezisa i-boxing phokuthi area kukurhulumente kuthiwa ubrabik mpolampola Yeah, sure. wayihamba ngehonda ethanda ukungena inyameko afika abaleke ebhek kwapha inyameko ebhek I think yayilab back then but baqala pha bayijika yayinentsika yambanqindi wakwazivincela pha imini eyi-1 lapha uba masingene pha kanti ukhwele iscout makubethwane luckily enye outfit yavula umnyango sabaleka zange siphinde siye pha then Wabaleka amanqindi so wabaleka so kaloku xana uzawufika uthi uyo challenge Andiyoboxa. mangaloma man ndiyombetha apha sithetha ngeboxing asithetha nge-street fighting si-street fighting unovela uthi Ngizongena eringini. uthi hayi ndiyombetha because uzawufika umbamba umbethe apha uzukwazi umbamba awuzukwazi uthini nalanto ithi ndibetha undibambile awuzukwazi Awukwazi. ayenziwa kuthiwa ndibetha undikhwaphile ayiyenzeki loo nto leyo. Mendown man. That's how luhlobo besikwamkela ngalo Fondini. Sorry bro. Zivakele iFondini izithonga zakho phayana. As I said earlier on that you have history esohlukileyo kunabanye abantu abakhulele eMdantsane. But you rise above wabe ungulomuntu nguye. Sure. Ungumuntu uyiforma mzingeli
you know, bungumuntu ubuzingela. Yeah. Meaning uyindoda strategy. You were chasing izilwanyana phayana. Now you are chasing the world titles. Yeah. The story of Mendown. Bani Mendown usukaphi? Udibana njani naManqindi up until this point? Okay. Igama lami ulandile. But ke kwi-IT balibize ngolandi. Oh, sure. Ifani ke kunxeke. Isiduko sakhe ke ngoncibane lo. Hlandla Ntswentswe. So zonke ke ezo zinto ezo zinibangele into abantu bengilomlungu nguye. Ndisuka kola lamhlaba obomvu. But ke abantu base Queenstown basoloko besithi mandingathi ndisuke Queenstown. So ke nami ndithi ke ndisuke eVitlis. Ebhede. Ibhede ishayilo xa ibizwayo. Okay. Yabo. Ibhede ibizwa ngoba ishayilo. Ibhede nindlambe. Abantu basebhede. Abantu basindlambe. Omakhulu bethu babehlala eBhede. Okay. So xa usuka endlambe usiya eBhede ufika kukho ifamily ezifanayo. Uba uya kwaNgceke eBhede uzafika uNgceke khona wayisuka pha uNgceke. Umnombo wakhe wayisuka pha. Uyabo? Waya kuNdlambe. Yabo. So ndikhulele kuloo Ndlambe ke lo. Yabo. Ndikhula ke nabantwana basendlini. Sure. Abantu abadala ke pha endlini abangomalume bam baye basweleka bonke. Yabo. So ndakhula ke mina andimazi like utamkhulu wami like and these wishes zami ezo ba yabo even nabanye omalume bam yabo utata omncinci njalo yabo. So ndikhule ifamily yami incinci, family incinci, ifamily kwaNgceke. Ndingathi incinci pha elalini but when it comes ngaphandle bakhona abantu bakwaNgceke but asazani. Oh, okay. Like other families baziyazana yabo asazani thina but sikhona yabo. So ndikhulele yapho ke. So I think uqala kwaMaManqindi waqala 2002. 202. I was 7 years old. Jeez. We shall see. Yeah. Sure. Tithatwa yenye brake pha ethanda tongtasne. Yabo yayithanda uhamba namathe amancinci pha eReni. Okay. Yabo bra wayesengumbe but hey ngubra omdala but engikawoluki ngolo xesha. Sure. Yabo. So asithathe ke apha yena yajima iboxing yabo. Asithathe ke apha. Oh then manje ndibona ubra wam yabo. Ndingathi ngubra because i-cousin. Okay, sure. Umama wakhe nomama wami bazalwa ngumuntu oyi-1. Okay. Yabo so ndingathi i-cousin like olhlobo lami noMagusha. All right, sure. Ngibona mos Yes, boy. Yeah. So i-cousin ubra lo wayimana yawana mntana ndimbona xa isuke ejimini abeke into zakhe pha uyazingela yathini moswenza yonke lanto. So umzekelo mhlambi xa incokola netshomi zakhe mhlambi ndihleli pha amane demonstrator kaManqindi. Into efani ke kum ngokuba mina ndithanda iboxing yenxele. Jeez. Okay. Ndithanda Southpaw. Southpaw, yeah. Boxing ya Southpaw. Xa ndifuna ufunda iboxing, xa unothi mina ufuna undifundisa iboxing ngazondifundise ngeSouth nge Sure. Yabo. Okay. So ubra wami wayi-Southpaw. So mane esenze izinto ke yabo ba step back 1 2 step back no njalo. So andikayi. Sure. Yabo yabe ikhona ke nenye ibra kwakuthiwa nguTanorido. Nayo ke yayikude eManqindi ngicaba ke ngexesha labo. Sure. So ndiyabava ke xa bencokola yabo. Nyani ke kwakho lemini ubra sithatha ngayo lo ndithetha ngayo. Sure. Sahamba ikhona nenye yasecala kwapha endlini kuthiwa uMabhuti. Yabo yakwafata. Yani ke siye pha engiqonda kanjani lapha ngaphakathi siyoyika soyithuna lesimane sibuzana mfondini Sayithini sive ke kubethu istep apha itham kwenza ithamtam ithi kuthi le sihamba nayo yava ba ithi never step
sibe sisiva kwijim esigqitha kuyo kuthiwa kwaMove Yeah. sibe sigqitha pha kwakujima abantu bakwaRhasmini Okay. kwenye time yakwaRhasmini ejimis Sure. siyavo ndaqonda ngapha ngaphakathi uvalo isini ngiyahatsho ngugugugu ngoma ngasuka sayofika nyana apho sithina siyakhona siyajima kubhanda Sure. Khwaza sijima kubhanda ukhwaza sabe ke sijima ke saqonda safika apha sifika apha abantu babilile kumanzi phansi ngoba noma kufefa amanzi nathi sancedisa yafika le sihamba naye yafika ikiti Yeah. thina siphetha ngakiti Ziyabela. Yeah. kita ke nyani kwajinywa kwagqitywa kwenziwa nee-exercises but ke uTabhanda wayesenza ohlobo kukho ii-boxers ezincinci kube kwi-boxers eziphakathi Okay. kube kwi-boxers Yeah. Yeah. ezileqa senior Yes, and then and then kube kwi-seniors xa kutrainwayo kuqale utrain thina Okay. bashiyeke bona besajima besenza istep and then kana sigqiba kube kwaba balandela emva njalo njalo ukukhula kwethu until kude kufikelele kwi-seniors elaxesha ezibrazil zona zizi-seniors asikabikho i-professional that time simane sihlala ke apha samane sayo kokuqala sayo kwesibini saya ke ngoku xa siphinda sisiya okwesibini kanti siya ngemini yesparing Yeah. Afika cruise yo. hey safika pha ngesparing safika sabona ekanxitywa nathi ke ngoku sesinxiba ke ezi zethu Sure. impahla because besigodu ke simanzi sinxiba inyama sibone kufika igloves ngenye ibheke enkulu bheke phala kapha qonde asiyazi ba yintoni leyabo siyava sijongane ke namathi ezi seziqhelile intwana zalapha ziqhelileyo yabo ziyitatazelela man and asiyazi asiyazi into thina nali siyafika yana isuka bemdantsana yabo Sure. mose isiqayisilwa pha mhlambi yalo iboxing Yeah. mina ndandingazi kwa boxing mina ndandikubamba hlohla inhloko Beka phansi. yabo ndingazi into ngezinto zoboxing nyani kwavulwa ke le bheke kunikiswa igloves sasiparishe zokuqala sabethana nje Sure. ndaqonda ngaphakathi ndicinga ezaa zinto bezisenziwa kubrano nalo Yeah. bayabona ndifikile apha handa sixelele into yoba ndizakwenza laa nto bendiyibonile Sure. step back cross hook step back cross and ndiqonda ndizakwenza laa nto yafika igame yam ndancetyiswa nenye phaya chacharak ndasikomba ngaphakathi yaxoka mtshanam into endingeyiyo ukuba ligwala zange ndaligwala Sure. yabo zange ndaligwala ndiligwala kwizinto endiqonda uba zizandiphathela ubungozi Sure. Okay. ndiligwala yabo andifuna uxoka ndiligwala kwinto ndiyazibaliza ndiphathela ubungozi andiyeke nyani ndadlala ndisiparishe endiqonda hayi le ndathi ngondidlalayo ndenza laa nto bendiyibone phaa step back cross hook in out step ndiyayigxizisa bethi into eziyi-1 qha kwamiso wathi uTabhanda man wonke wayidlala le ndiyazi zange ndayidlala mna uyidlala into ndibetha amanqindi amahle kangaka because jonga ndithi in out because ezi bezindizibona kuzo nazo zisenza loo uba funeka uthi in out bethi cross bethi hook ngoba mna ndibambe i-cross ne-hook qha in out cross ne-hook qha Sure. ndakhula ke ngolo hlobo yabona mane ndikhula ndayeka Okay. I think ndajima 2002 2003 2004 ndayeka 2005 laphinda ndajima Aqalisa again. Okay. sekutshintshwe indawo ke ngoku tshintshwe kwenye indawo isezantsi Still sengaphi we'll see. Okay. napha hayi ke phaa ndafika ndafika sendibona ezinye phaa ndizazi nozazi eziya and ndiyabona uba ziyatshisa yabona iboxing xa uye wajima uyifunda uyiyeke Okay. xa ubuya
ubuya sozimisela Yeah, sure. yabo ndabuya sekukho ezinye zikhona ezibezindandi ezishiye ezijima yabo and izine fights hey andaqonda manjime nama ndajima ndasparish cha ingxaki into ba ezi zona zothuka lento ba kutheni ndizibetha yabo because ndiyazibetha ezi kudala zijima mina but mina akudalanga ndifike yabo nyani ke xa kuyodlalwa nani manje ndingayi xa kuliwa ngomgqibelo undiyajoja ndozingela ubambe ukuzingela nokudlala iboxing yabo because pha endlini kukho izinja zozingela sure yabo and ndiyayijwayela nanto ba ndikhule pha endlini kukho imfuyo so bendimane ndisiya nasentabeni nyanzelekile yabo so bendiyazi into yoba iyona nto ibindenza uba ndingayodlala because bendingazithembi ukubona uba yani man ngathi andikabikho kule level xa ujonga nabanye abantu ingoma ngathi andikabikho kule level ndaqutyulwa ngenye imini ekuseni yabo ndayithathwa pha endlini fika ndathathwa unozala wamavume ke nyana yena wayeseyixelelwe into yoba mna ndiyabaleka abakho xa befika phaa ba ndiyabaleka report kwathiwa ndayothathwa phaa I think ndandina kula minyaka 10 11 sure yabo I think ndandina 11 ndahamba nolu first fight yam amatsha ezibini manje ndayolwa esimo isimo fika nokhwela isikali fika nokhwela isikali nandisenza 43 ngoko for sure 43 yabo khwela nyani ngaphakathi ngqondo ithi cwam nyani kwadlala ndiyazibona ezinye ziyawina kodwa ngeke into ndaqonda ndiyabizwa igama lakho labizwa ndanxiba bathenga ivest yam la yapha fowuka mshini ngaphakathi ndiyacinga uba lo mjita yapha isimo le yapha isimo sure qona ngaphakathi ngapha ndizixela into yoba into enzayenza apha in out step back cross hook in out step back cross hook nyani sure uyamamela uyayazi uba ndayiwina la fight sure second round yachithwa because ndibetha ndodwa ayipheli ithi phindisa ayusensukile in out ingethi suke yabo sure amanzi kuba yachithwa ke la fight andawina naye ke saqhubekeka manje ndiqhubeka asuka sure ndimona ndakhula ke ngoku njengoba ndikhula ke manje ndisilwa andayeka I think na 14 years ndayeka ujima qondayo ndiyeka manje sesigele andiyazi man yazi boxing yenye nje into sure lawe liyana ndingathi sisifo into ekungenayo awukwazi uyiyeka uba ungenile kuyiyo ndabuya xa ndina 15 sure ndayeka na 13 years ne xa na 14 ndabuya xa ndibuya kula nyaka kanye ndibuya ngayo noma ndibuya phaa ngoFebruary ne ndabuyela emanqindini ndajima qala unyaka ndajima ndava manje uqhwitho nami nalapho manje ndoje qha ndiqonda uba ndilungiselela uba manje ndibe fit yabo sure manje zihambe manje ndizidoja mna ndihamba nemizingelo kaloku yabo ndihamba nemizingelo kumnandi emzingelweni because ngicela imini yonke pha ndifunza izinja kuba kube ndibamba inyamakazi into emnandi kuzingeleni yabo there's this guy on TikTok I think ngola lamacala Pete before ayekuthanda ukuzingela into emnandi kuzingeleni ngaphandle kokubambisa ukubukela izinja xa zibaleka ne ubukela izinja ziyabaleka ziyaresisa ziyashiyana jeez yabona yonke la nto manje kuba naxa nibuya ningabambanga niyabalisa uba ibona mnyamakazi yavuka yehla fondini ithi xa sihla pha yathambeka yathatha intontoni yabo so kumnandi nje yabo naxa ningabambanga niyaniwareli nalo nto ezilonga ba beniyobukela izinja yabo inja kabantu bani niyayishinja kabantu bani yabo yes sizwe into enjalo so imnandele nami la nto yabo okay shonyane abuyela hayi ke ngonibuyelayo kwakukwamawele aselinge okay ukuthi ngomjonono
Amajita kwakuthiwa umjonono. Yo. Ayichisa lo mawele. Sure. Elinye lisiniya, elinye li amateur. Ke mina ke emanqindini bezingekho into zangoku icadet nento zazingekho zazi. Oh, okay. Junior ne senior cha. Uba una ngaphi uyi junior. Okay. Kube ku senior. Icadet ne andiyazi mini cadet mina andizazi ezo zinto. Yabo. Zinto endisanda uziva ngokuleminyaka. Yabo andizazi. Mna ndibe senior ndina 14 years. 14 years. Jeez, bro. 14 years ndidlale ne seniors mina ndina 14 years. Into endibangela lonto is because of mina ndandithanda lo untsu yemvumntu. Ndandifuna udlala nalo lo ikwayo. Uyozinyolela yena. Kwakhona abantu abathi ngomjonono. Uyabo. Nyani ke lamanje time epiko ke nakwento esi. Ngabe inqondo hayi ndifuna ubonwa pha kubo yabo nobra wami ke lo ndithetha ngayo Sipho but akasekho ngoku yabo so nyani ke first fight yami ndibuyile emanqindini I think nana 14 ya ndibuyi fike kube kudingwe umjonono edinga opponent senior kuthiwa jonga awufuna lona la boxer inhlonti iweya elaxesha u 52 ngabe uya kwezo 52 mna sekhumla wakhe nandiko 40 something 48 46 okay that my is dinqotololo ndimncinci ndqotololo that my is sure kwadlala kodwa uzodlala egqibeleni umjono uyathanda kudlaliswa emgqibeleni ya adlaliswa nomjono emgqibeleni yo yamjita dalwa naye uphuka izinyo lamjita yabo mna impumulo le gqiza ziround zintathu kwiround umjono uningxaki yena akayoboxa fight boxer cha thanda ukubeka apha phambi kwakhe ayikubetha yabo and ke mna ungalibali into ba okube ndisparisha ndingalwi ndisparisha nje but andikange ndisparishe nomuntu nje ufumene opponent ngoku lanto yokwazi uzicingela yabona ibalekile emanqindini yabo lanto kuthiwa kugumba wena ugumba ngoba uba ndizawuwina njani apha yabo uzigumbela yenzeka ke lo way leyo so you won that fight ewina la fight kamjonono ewina ngepoints undaqonda kuthi emveni koko kwafunwa iwele likamjonono balidlale nami ndalibetha sure xa ndiphinda ke ngoku ndalibetha ndandizahlala ithambo ndalibetha ithambo umjonono yena lo umdala ndambetha ekomani sure then lincinci ndabetha ithambo yaphinda ifight yami nomjonono lo mdala yenziwa kwapha ilinge ke ngoku yo hometown jonga nalapha ndaziva ba yandibinda round 3 yo indibinda ndingakhange ndiyilindele yabo wo suswini that's that ndifuna uperforma indava hayi khonto ndibileyo sure ndaqonda mancobe phanda choko ndaqhaqika phela ifight yabe yawina le ncinci ke nguyaphinda naye yafuna udlala nami yabethwa ngomnye umjita olikhaladi yanengxaki nenhloko ayakwazi uphindilwa amanqindi khona esinye isivuthe sase Lady Grey abethwe sasivuthe sase Lady Grey sure so akhula ke ngoku ndisilwa njalo okay so ever since ndaqala ngoku ndana 14 years uba isiniya up until ndathenisha yabo so isiniya ndidlale ndina 14 ezinye boxers zange zayibthini zayenza loyi kwela cala ndandingoqala udlala kwisiniya ndina 14 years yabo
khula ke manje ndidlala ke boxing mandidlala and nakwi teams mina ndandikwazi ukhutshelwa umuntu ndithi ngone unqotholo ndandike ndadlala naye amatsha Sure. ukhona enye bra ndandibethe iboxer yayo ndithulele itawule ngoba yabo njani okay wawina unqotholo sasidlalela eTinarha Oh sure. Asilela eTinarha kwenye complex pha ndabona ngaphakathi khathazekile yabo xa befuna undipika etimini kaphinde ndathi kuba ndiyi yabe team yabo ishota ngampa ekuma ikhrizana ndabe ishota ngam ndatha ndiyi kwabuzwa ngobani ndathi utabong sikaloku ujule itawuli Kudlala wena ndidlala nonqotho unqothole first round ndayithatha second round eza ngamandla yabo betha la cha lena yanento ethi I think niba ndifila kaphulu ngijula itawuli Jula itawuli akusize ya kaphuma phuma sinqoma anqolanga ngikhathazekile yabo because inqotho ndangamazi mina ndansiva nje ukuthi unqotho ndangamanomazi yabo dakhula ke nyani nandidlala ke kwezindawo emajonini ndandidlale nonyana okay yabo unyana lo wawina yabo nakhona ke ifight yakunyana sayivamva ukhona umuntu wayekuthiwa nguSipho sure waphakula cala lethu wayesebenza emajonini I think no wasayiva kula kwiviki ifight bebafundini ukwamanqindi pha emajonini yabo kanilungise ibox ezikhoyo yabe indimi nabani ibox ezikhoyo I think indimi ndodwa pha ejimini ibox ezayathathwayo kwathathwa mina qha akekho umntu wathathwayo kwathathwa mina qha kwathathwa iSada kwathathwa eThambo I think asibathathu base akola cala saya pha they winner if I time uqala nesibini tobethwa ngunyana kwa final Yasiqathisa ngunyana Landwana Liana bro I think is one of the talent that we've lost xa nimbona nithi because quite hlobo ikhole ngalo him turning professionally and just nje ngokumjito performance by is out of sight out of mind wavele wachinja but yeah man but talent so down you go kule boxing uyakhula and udibana phi nemdantsane no Mr Ncedo Cecane former champion now you are a big deal phakwa amateur bayakubona ba hey lentwana khona into ekhoyo pha bensiza apho ke yabo and then into esenzeka musi emveni kwala fight kanyana kanononyana sange ndiphinde ndibe nazo ifight like ezi manje kuba ziyandifuna okay uko intwana eziyithupha eSada ikwakusithiwa nguRuki enye kwakuthiwa nguMatlala bezike zeza apha zoyithuza zisuku sezike zajima ndizibethe zombini sazisaziwa zombini zazimane zithetha ngam ndithi kuzo xa ndizixelela ubona lani ba mos mina bendimane ndiyeka iboxing ndithi kuzo Machita ndiyayindekile zona zithi xa njeba zijima ke zimane zizibona ngazi strong zithi xa zithi ba songambethu landini ihambe lo ndizofika kum ndijime once ndive ndijime ewe ndathi kuyo imbhobho uqala liyo ndandani imbhobho akho nithi ba wena ndijime kaninzi ndijima iveki la veki sidlala ngayo ndijima la veki ndikubethe sure so ndathi okay sure adlala ndajima la veki nyani sadlala eSada Hall ngelo ndajima la veki nambethe umbhobho ucoach wakhe wayelile sithi lentwana imbethe njani umbhobho ibingajimi lentwana ndathi kuye lentwana intwana encinci ikhulela phansi kwami ibi junior yami ayicacise ise junior yami nangoku ayikazi uba isenior kum ise junior nangoku sure ndaphinda ndayeka uboxer because akho mntu ndidlale naye and ezike ngoku zaphakula cala lethu
zibona umkhetho yabo into ze boxing ke So yeah, that's like politics. okay kwakho intwana ekuthiwa ngumpopho ngumatlala pha iyachisa kodwa man zawudlwa naye dada man ngumntana naye lo zamjimela iviki Sure. ndiyombetha nyanda mjimela iviki ndombetha again and then ke ngoku ndayodlala isimo Okay. kwi-tournament pha isimo dlala noba kwaqalwa ngo-8 okona ndibukela amanqindi bukele ndayodlala inoba ekuseni phange izithuba zabo 5-6 Sure. yaba ukube ndihleli yo endinwana ndandlala nentwana kata babes I Okay. think yayeka and I think wayeka usihle Zifiti ke wayegood kusihle hey and then better ndaqonda eyandiboni man ubona luba ubethwe ndaziyekela round 2 Sure. ndaziyekela ndaqonda ya man I retire. mandiyeke man apha yabo la ndayiyeka ifight but ndaqonda okay noma ndenze mandiqhubeke ndijime mhlawumbe ngizovela ifight right yabo ever since la match ke mina ke ndingumntwana enzondo apha emanqindini ever since la match ndandibethayo ndandazixela into yi-1 ba ndibawela uke ndiphinde ndidibane nawo Sure. 1 ndabawela udibana noNqothula ndabawela udibana nonyana ndabawela kaloku Sure. noba sasidibene amatsha noba phi but ndandibabawela Sure, ayipheli. Emadoda iphile. unyana ndadibana naye apha eMonti ngondile apha eMonti Ufika njani apha eMonti? okay mandiyize kuloo nto leyo njengoba ndandlala kule cala ubra wam waphela usuhlukana nokhwazi waneyakhe ijim ke nyani ke ndabe ekubekweni bakhe ndandisekusuppose uba kudala ndathinisha Sure. qha mane kuthethwa ngetransport hayi asikwazanga ukuya ntoni nqokhenye ndithime ndingathinishi nyani ubra wam tasira abe yiye yamdika le nto yabo umagusha yena sekweli cala ngelaa xesha sine-fights and sisilwa ya uyi-champion yabo ubhuti wam ke utanceduzi wayejima ukhula nobhuti wam Oh, okay. wayejima kwakhwaza even naye Oh. yabo but mna ndandingekho ngelo xesha yabo babejima bonke notasira ka utasira kumba ndikhona nto ndifuna ukudibanisa naye yayinguDisemba 2017 sele yabo nyani dibane ke notanceduzi Sure. ndizonwabele mos namajita ami yabo ngoDisemba umnandi yabo yabo ndizonwabele kumnandi amajita izutasira ndiyambona lo mntu wami naye pha andimazi abuze amali lo mntu ndimjongela phantsi kweminxeba Yeah. Ifood. mazi ndidala mazi athi kumba kuncedo ke lo no axelelwe ke nayo utanceduza uba yile ntwana ke lapha endlini kwaJenganini akulomathusha heyi ndibe ndandizawuya kwa-8 qha kwacaba utasira akakangade ayifumane ukhona omnye umadala apha kwakuthiwa ngukhosi ndilibele nje igama lakhe wabambiza ngalo kwa-8 wayijimisa phaa wayijimisa utasira Sure. yabo nyhani ake sivumelana uba ngemini ethile ndizawuhamba ngeMonti ndisapha eMonti sure hayi ndonwabe ke nyhani ibe nge-first ndahamba nobaleka nge-first Hello. 2018 nge-1 kaJanuwari amajita afika phaa kumephetha utywala obuninzi ndandimajita ndiyiyekile mna nena That was the first of 2018 January. ya Jeez. ndiyiyekile Focus on boxing. u2016 ndandiyekile usela tu amajita abangathi seli ndamgqiba Sure. 2017 andiseli ndayosela ngoDisemba Ka 2017. Sure. utywala ayonto yam zange ndabuthanda Yeah. even nakwezinto zejatu ndandisithi mna xa ndiziva ingathi ndaziva uba Cibuke. ndihambe Sure. yabo so
ayinto yoba nangoku andisinosela ndabeka phansi because ibingeyonto inzima kumuntu uba ndivele ndingaseli. Yabo 2018 ndajima 1st January ndajima ubaleka ndasiqala uba ndizojima ndajima I think of February ndakhwela ndazimonti sure ndafikela kwakusajinywa apha eMdantsane Sun ehotel kwakusajinyelwa apha ndafikela phana uTanceduzi wayengibona ndayafika ndahlala phaa lokhalwa ngumagusha andifaka eMdantsane Sun ndafikele kophila uMpontshane yabona le bra Mpontshane kubo bonke abanena ndike ndadibana nabo sure akekho ubra nje serious hayi intoni le what's up about him la bra nobele khuthele akunceni ukuxelela inyani okay like uyayithetha inyani yabo akakufihleli yabo nyani manje nihleka ibuzi ngiba igama lakho ndixelele ndingumenta no ayihle engqoma ngiproudeni manje unihleka kangaka iphindi ihlala ingibuze man uthi umbani kukho noyamkela phaliso ke yeah enye ibhoxa kankazazi ke ngelaxesha ndazezilapha ecampini nganhle umagusha uhleli iphaka ndoya ngazoyanga yabo sure igeze kuphila Mpontshane geza athi komagusha bama ungamoyi man yabo unje into nje sure hayi ke nami ndibe nqoma mama nanimoyanga yabo because ndimbone kwayisafika yabo hayi ke nyani ndihambe ndiyobonisa uTanceduzi afike pha ejimini andithathe sihle ndibonisa uTalindas bawuzomanage ngomjita benibona ke noTamakaro sihambe ndithi kuTanceduzi noBulinda into yokuba obabuzi ba undini uzokwazi unyamezela lapha yabetha ke ibhoxa zalapha join the special forces yabetha ke ibhoxa zalapha ndithi kuye ndizayibona loo nto leyo koobhoxa zanibetha eMdantsane nditsho kuye yafika koobhoxa zanibetha eMdantsane because ndizibonile ibhoxa zaseMdantsane kwezi ndawo bendihamba kuzo yabo nyani sajima hayi ke ndaya kwa first ndadlala noSogcwayi the older one kunoSanele okay ndadlala noSogcwayi ama ngenyawo imiholo kwa 8 hayi manje bani lo muntu kaloku bayaziwa mose and uSogcwayi he's been all over that time we nationals London ake uSogcwayi kodwa i-draw okay sure fine ndadlala nenye ndiyanza ikhumbule ngibani ndadlala nayo nebetha kodwa i-draw ndadlaliswa noSihle lokata lena ndlale nayo ndaxa ndijonge ndathi sinansi le ntwana siyaphinda iweight ayilingani lana nenza 62 sure nenza 58 kodwa hayi ndathi mfakeni ndangena weight ngona ndifika apha ndangena weight uba masilwe ndisini masithu mna ndikhule mna kwinto ye-seniors into ye-weight ingabali so yayinto yam leya salwa so alwa ke nezi and then after zange ndiphinde ndibe nazo opponents yabo opponents manje kusithiwa hayi ndaqonda mandithinish angena kwa-professional ke professional you still have uTalindas noTanceduzi Tanceduzi is a trainer uBrenda zi-manager okay basa ngiqhuba right kamnandi yabo grand akho ndithini nyani ndadlala i-first fight yami noChafu apha ke i-fight yakhona ivela ndizawuya kwinto esemajonini ntontontonto ndixelelwa kwakukho ubra kuthiwa nguwe ipresident ubra Xaxa okay sure uthi good ubra ndandiye ndaya naselentikeni moseprison ngapho kule prison West Bank eWest Bank ndandike ndaya pha ndafika ndabetha umntu napha yabo
buya ndandizoya anazi majonini phini ba but ezoba semajonini lonto leyo yabo kwavela bazovela ifight kachafu Bradley Tali wayithanda uyapha ejimini andibamba Tali yapha ecaleni ba efundini tenishile most professional ndithi ukhafile ndithi athi uyafuna ukulwa ndithi athi okay khona into nenza kulisa nayo kutshuta liku khona into nenza kuliswa nayo sure yabo and strong sanobethu umuntu knockout ndithi sure ndinike athi okay ndihambe Kaba uye wathetha ke ngoku no Tancedo zwane no Brandlas. Ndava kusithiwa kumifundini uyalwa wena. Uyalwa. Ndabe ngibona ngela xesha defeat kudala trainer. Mlindeni. And isini fit. Yeah. Dayolwa nochafu. Ifight yami nochafu ndathi xa ndimbona kuyi in. Ndamjoka ngochafu. Ayi ngathi mncinci manje. Mfutshane ngibona ngaphakathi ngathi incinci manje. Soka ndayibona. Khona isikhathi sayenze ukuthi satya kwengomso buyigcwelele nguchafu ha sicalele into bayaxoka andiziyeka buyimva sayiringi Ivan kabe anikabi nayo nepavi awaziyo wena ipavelwa ngumoyisi kuasanda uzawa 8 yeah ipavelwa ngumoyisi moyisi kala ipavelwa ngumoyisi Dipavelwa nguAsanda dipavelwa nguPhila okay dipavelwa ngumagusha sure by 4 khona ke ninonke ngipiniko bavelwa ngabo bantu cha yonke iholo lamazo thombo yeah because isetankeni nawe yabo bayigombo kodwa tools yeah umuntu upavela uchafu Ivan mazi nomazi mina ichafu khandi sicela into wenze xawula inhloko yabo hey saya round 1 salwa aphela round 1 and uphela ndisiya pha kuyo round 1 no round 2 uphela ndisiya pha kuyo uzothi utanceduza ngokuyinkwa kwakhe efondini ka relax man yeah relax kayike lo vutu utanceduzi uyika into ba uchafu nansi xa ngigqiba bethi blows zami yabo alende okanye athi mhlambe engalindanga utanceduzi abone mhlambe iphoswe ngamandla yabo uchafuza ngokwabetha ngamandla yabo funa la right hand xa uyebetha xa ndibe mna ndifuna ukuphindisa nami yabo exchange round 3 utanceduzi uthe manipholi enyani ndizama ubhola kandithi ndifaka ipressure le ndibangazama uthi ndifaka iqanda qona nama mandilwe manama salwa ya balance la round qone for sure ezazi 2 rounds nazithatha then the third one wayithatha because of ngaye nda relax sure yabo because of ikoni sitho fourth round asixela bani hayi ndulwa kaphindi utanceduza ikhonini efonini wayizowa noni yibona lentwana inamandla ndikuba engaphakathi ngoku undifaka uvalo ngoku like undifaka ukoyika yabo asixela ba man ngoyiki man mandiye man ndaye awuchafu kaba pha ekonini sinikwe ipressure zezi ba efondini iya suyeke ndafika lapha man mfutshane mos ndabangazama ukuthi ndayi lapha ndabangazama ukuthi andike ngoku uclose Xa nabe ndizixela ba indalwa salwa la namjida abethana ngamandla murtu yandiva that's why it was declared as a draw salwa jeez namjida undibamba andibamba ngingamcingela ukuthi yabo wathi ngiyagqibezela hayi ndaphuma icaleni nami ndayibamba ndambona break engasazi ndabona ndimbambile uveshu yabona la fight yami nochafu sasikhelesa sazi ngcono ubethana ngehook ubethi hook usuka kwaAmad ubethi hook ndibethi hook ithi inhloko inhloko zethu zasithi sobabili yabo emveni koko ndalwa nenye intwana yasemthatha but yasweleka ngoku lona nayo wayisilwa pha nonkwenteni okay yabo
sasula ku Billy 1 and then wa move wachinja division walonga flyweight wabetha uMia wabetha uKomani yabo tachinja weight nami yaku flyweight tabetha ngubani nomjidi khona enye manje ingqotolulwana uMasixoli Langa Okay. and then sa khambina ku weight 1 wa ndazochinja weight mina yena say WBF Okay. ku flyweight then chinja weight uMia ndlaleli naye udlalele noMia Yeah. yabo so sa chinja weight yabo ndaya ku junior bantam ndodlala noNgibiyana Sure. yabo ayinenge kayichinja weight ndadlala noNgibiyana ndawina i-first title yami ayilwa noNgibiyana 16 December ndadlala noNgibiyana 2019 ndawina yabo Udibana phi neXaba boxing promotion kuyo yonke le journey yakho now you are getting there ikhululile ngokuyi kaloku i-title yami i-fight yami noMia ipromote ngiXaba. ya Okay. ipronyutwa ngubra wase kwenye time yasemthatha Okay. yabo then azothi ndabe ibout yakhona yathengwa nguTerris Okay. leya yabhatalwa nguTerris ibout yami noMia yabo yayi off because Rambo. yeah Okay. yabhatalwa nguye so ndalwa ke pha and then andibona apho ke ngoku iXaba yabo yandipromoter Wasayina iXaba. Tathes ke na ke ndimbona bewe sike kwethi ndifuna ukulwisa wena Yeah. Prawaphi man lo andimazi ngoba bayandibona manje lo brand mwana kodwa ndifuna ukulwisa wena Sure. andimazi lo bra yabo hayi ke nyani caba ke ngokwemveni kwefight yami noMia unyaka ulandelayo ndalwiswa pha kwiXaba Oh, okay. ever since ngoko iXaba. okunansilo kwiXaba from wahamba wohlukana noTancedos wakulicala wahamba noTalendas yeah go to iXaba. yeah Qhawuka xa kuphi umshado wena Tancedos and emveni kwefight ka Rakwinel zikhona izinto ICC. ICC Oh, okay. zikhona izinto ezenzekayo la fight but ke andinawuzithetha yabo then yaphela manje qhawukane into yami naye uTancedos yabo ndasicela into ba mandimshiye Okay. yabo so that kungade kwenzeka izinto ezirong Sure. between mina necoach yami mandihambe yabo ndahamba ke la kwicoach umnyamezeli Okay. so okona ndipha kuye until that Afire. yeah until that ndatshintsha indawo uTafaya ndilwe ifight I think noba 6 phakuye Phansi kwetafula. yes kule part uthetha ngayo like ukuhlukana kwakho noTancedos. You know, sometimes each and every relationship kunezifundo kune-learnings. Yeah. Ungajola nomuntu ongisisi for 10 years but there will be lessons ozifundileyo so that xa usiya kwenye relationship ungazenzi ezo zinto through usebenzisana naye edibana nawe edladleni turning into professional zindoni that you learned from your relationship yakho naye and also zindoni izinto that you learned but ezi for i-career yam azizoncedisa. ndifunde kakhulu ndifunde into ezininzi pha kuTancedos ndiye ndimbulele kwelinye icala yabo because ukuba ndandingengumntu ukwazi umnyamezela ndingazukwazi mna yeah uTancedos itraining yakhe i-tough la way like jinywa oko pha yabo jinywa oko yeah yabo ufuna wenze lento yenziwe Exactly. yabo until uthi uyenze yabo so ninto zoba ungahambe ebusuku Sure. kona ke uhambe ebusuku ya kona ke uhambe ebusuku engeyonto yami
especially eMtanzania because eMtanzania ndiwazi Yeah. anawami ebusuku eMtanzania nento zoba amantombi funeka wakhethile uthintini yabo so nalapho yabo Yeah. nendlela othetha nabantu kwathini yabo ininzi like zininzi izinto like azenzileyo Sure. yabo kangiba naxa ubusina xa une fight akuvizithela akayeke ukuvizithela Na after no okay. yabo na after yakuvizithela yabo so zikhona izinto endizifundile pha kuye yabo zininzi Yeah. ba ndingazithetha ezinye mhlawumbi ngathi kumke ixesha liphela so ukuhlukana kwenihlukane ngendlela naphinda naxolelana or Yeah. aphela lapho nje. ya saphinde soxolelana but ke izikhona izinto kuba bensenditshilo uba andikwazi uzithetha Oh, yeah, okay. yeah so cela silule Suka. masihambeni nestori sethu It's still part of the story. Yeah, Anyway. yeah. So you found this new home, Xaba Boxing Promotion. Xa ungena kwiXaba Boxing Promotion, kwi-contract, xa ufika emsebenzini, there are promises and there are things ezibekwe etafuleni. If man down, this is your new home. If you achieve this, you get this SA title, you get international title, you get intercontinental. Sijonge thina as a company ukubeka kule ndawo. You were sort of a face of iXaba Boxing Promotion, you know. Yeah, Then yeah. wafika noChafu nani nobabini, you know. qala wafika kunami Yeah, uqala wafika, yeah. but nansindi So yeah. yeah So what are some of the things ngofika kwiXaba uqonda okay no ndiyazithenga nami as Yeah. umuntu ofikayo xa isithi icompany here we go. ngoku nandiqala udlaliswa kwiXaba yayi promotion mos fumaniseke uba eyi apha emongweni ndilapha emongweni ngqo ndibawela ke nam ndodlala phaa yabo Ibhile yakhona. ya because ziyatshisa Ah, ndodlala phanyana ndadlala and then kwakukho ke ontlantla ke phaa oKilimanjaro yabo ontlantla like Ufike wasaspin sotyirha kwiXaba. ya Jeez. Bro. kutyirha zabe osigqibo Yeah. yabo zazininzi osidubula ngaye Yeah. yabo ya so ndajoyina ke ndalwa ke nam yabo so ke nyani ke ndabheka phambili yabo and ke ngoku kwazoba kwifight yam noDumezweni eJoburg Sure. phofu no ayingekho seJoburg yayiseRustenburg nam eJoburg neRustenburg ndangica indawo eyi-1 kuthiwa ndiyadlala nam ndazibonele ba Northwest. Gauteng, the Northwest. ya ndawulwa phaa ke nyhani ke ndalwa phaa ndawina ititle yam nge-knockout round 10 Yeah. abantu abaninzi babengandithembanga kulaa fight uba ndingayiwina ifight kaDumezweni yaziwa wayisoyikwa kakhulu ndisithanda sajima apha kuTancedweni ndamxela uTancedweni mna ndambetha uDumezweni knockout round 10 ndathi xa ndigqiba ubetha uDumezweni sihleli ezirumini wathi heyi Mfondini eli zwi lisebenzisa listrong ndathi andisebenzisi yeza ndiyazini into yoba uDumezweni ndandimbukela iifight zakhe ezinye xa ifika round 9 iyafeyida Fade. Oh yeah. Yehla. Tomalala. ya ii-rounds uzayigqiba yabo uba uyigqibe nge-knockout okanye but uyehla xa ifika round 9 yabo and then o-10 11 12 wehlile Yeah. akawufuna ukujonga thini then ndawenqondo okay ndimbukele That was your first title under ya Xaba. ya ndandibethe kule nto yalo ungebiyana Kuleya yeah, sure. ndabethe ungebiyana tu susecaleni ungebiyana That's your second title junior bandam under Xaba Promotion. first Oh leya ile bi promote eMthatha. Enye uqala. ititle yam ndiyithathe yokuqala uba uqala kwam uthi Band. APU Oh okay. yabo APU yayindifaka kwi-ratings
i-All Africa tabethu uNgebiyane. uNgebiyane was a sitting junior Bantam SA champion Okay. ngela xesha. Kwafumaniseka kuba i-opponent yakhe ayifumaniki, ifumene injury, and then ndaba kwakuthiwa mandingene phaa. Ndinadlala nge-flyweight ukuze ndizongena kwi-junior Bantam ndingene ngoNgebiyane. Tabethu uNgebiyane SA champion, sitting SA champion, yabo. Tabethu uNgebiyane yahamba iminyaka. Kunyaka olandelayo kwaliwa kwaba kwinto ze-COVID. The COVID show for sure. Okay, so safine. Kunyaka olandelayo bhinqa SA. Une-contract that we are having with Xaba or just verbal thing? Andikabi nayo ngela xesha. All along? Okuqalile? Andikabi nayo ngela xesha. uNgebiyane i-fight yami 6 la nyaka. Akho nto that you are thinking of? Ndalwa ay4 la nyaka. 19. 4 fights, No contract. no contract. Ndilwe no Masixolelanga. Ndalwa nomhlahlo. Yeah, yeah. Ndalwa nomia. Tasolo noNgebiyane. Anyaka. If Mendown you are ungena kwi-promotion, you know into the contracts, abantu mhlawumbe bakumanajayo, they know, you know, wena ufocuse kwi-boxing, but akho nto ikithi qatha kuwe engqondweni okokuba bekumele ne-contract endixelayo uba after some years funeke ndenze into ethile okanye after ndifumene i-title ethile funeke ndifumene like a bonus, because if you sign a contract as a football, uba uscore goals ezithile ufumana i-bonus, uba wine imatch, all of those things is under a contract. But akho nto kuwe cingayo okanye emani sithi kathi ba into ye-contract is it something ebalulekileyo kum okanye mna ndifocuse kwi-boxing yam, but i-management team yakho bathini about the contract, because now you have 4 fights without a contract? Okay. That time done say 4 round. Okay. Yabo. And then awela ndalwa noNgebiyane. Still ayikabi kwi-contract. Nazo ndizoba ne-contract ngosike ndifumane i-SA title. Qala ke ngoku. Ndasayina i-contract. Okay. Nakhona ke ngoku ndayisayina kwizibashi. Oh, okay. Kwizibashi promotion. Yeah, Nothi sure. kwiqaba. Kwi-club. Yabo. Andisana kwizibashi promotions. And then because of wayefuna ustage la fight yam no i-defense yam. Nolindile Chemes. Okay. Ndayisayina ke lo contract. Yabo. Sasisana kunye noChafu. 1 year, 1 year. 2 years. 2 years. Oh, yeah. Go. Sure. I fell into 2 years. And then that boxer like ayingezo zinto mos mina ezo ngiziwileyo into ze contract. The contract, sure. Yabo nalo grand. But ke the more ixesha lihamba uye ubone ba zikhona izinto bekufanele ba ziyenzeka. But azenzeki. Sure. Yabo. And then uphele uzidecidela wena omanage ungekabafaki. Yabo, because of unento ethi umanage uba ndingamazisa lento angathini. Upromote uba ndingamazisa lento angathini. Yabo. Like abantu abandiphetheyo ucoaches xa ndinobaxelela into bazawuthini. Yabo. Kukho izinto oye uzicinge the more njengoba ixesha lihamba umane ubabuza coach into ethinteni ufuna nje uva. Yabo. Yabo. And then ndasuka kuTanceduzi emveni kuba ndibethiwe ndaya kucoach uMnyamezile. Okay, Utafaya. Yeah, Utafaya. Jima pha kuTafaya apha kuhambeni kwexesha ke kwabe kugcwele ke pha akusajimisa uTajeki. Yeah, okay. Sajimisa uTajeki. Kulanyaka ndiya ngawo pha mna ndafika uTajeki sizawuhamba. Kulanyaka zawuhamba ngawo. Yabo. Ndaphela ndijima
nocoach uTafaya Tafai, sure. phela ngijima noTafaya wabe uJake Mkile but sabe sijima kwindawo eyi-1 but xa ndisithi apha ngathi iclub zohlukile kwengaphi kwengenanguthu kwengena emva kuthu yabo but singena kwindawo eyi-1 yabo uTaJake wayengena neyakhe iclub uNhlanhla nobani and then mna ndingena noChafu nabanye Okay. yabo manje hey ya man unoyim Kwalapha eclub ine-1 but Yeah. ukathi khona club eziyi-2. ya Oh, okay. sekuzokwenzeka ifight zo-Asanda nobhatyi iqale phaa nto bohlukana yenzeka kwolo hlobo so nyhani ke ndajima phaa so ndalwa ke ifight yam ndiphaa noTafaya kuba ndandisuka kulaa loss ndalwela i-IPO le Yeah, for sure. noMandoza win ndayalwa ndathi kusenjalo ndalwa ndayolwa eRhawutini nomnye umjita bakaneni igama lakhe uLuciano Baldo Okay. noLuciano Baldo ndolwela i-global I win. ndewin yabo ndabuya ndazoyidifenda kuKhwibhito Yeah. yabo emveni kuKhwibhito ndazolwa I think ndalwela i-SA Sure. noKhwibhito uyoma ndazolwela i-SA noManzana Manzana. ya then abe kanti nguwini bama balanyaka yabo nawunyaka olandelayo again ndanowini bam ndikuTafaya under uTafaya I think ndidlale 6 fights ndikuTafaya Now you are under club, not under Isibash. that time I That think time you win the IPO. no Use Isibash. ubungekapheli contract that time Oh, okay. yabo because I don't know. I don't think abantu they know that. Oh, but you were not. Ujoyine nini kwiClub like to be signed ke ngoku? If you were once you were serving 2-year contract with Zibash. Ndi- Thought okokuba kudala kwiClub. ndilwe ifight yam noDumezweni I think was 2021 Yeah, 2022. I think it was in April. yeah Yeah. 2022 and then I signed ngoJune 2022 With the club. yeah Oh. izibash Oh. uthi club Oh, sure. so 2022 2023 2024 yaphela Okay. uba ya ibala kahle Jeez, okay. Wow. Shit. No, it's so interesting, man, down, because many people, even though we know the relationships between Zibash and the club, but abantu abaninzi, they know you as ba ubu under iClub. club because of ibixaba ibistage ifights Fights zakho ezininzi. yeah and Yes. oyena muntu ustage i-international fighters i-international fights leadership iClub. yeah so that's why bendisilwa Phansi phansi kweClub. kwaxaba Gee. Okay. 2024 iyaphela contract yakho kwiZibash. uJune 2025, do you have a contract? no You have no contract. no 2024. contract Jeez, bro. So, your last fight, Eric Gamboa, yeah you have no contract with any stable, but you are promoted by a club. xaba yeah Cheers, bro. I think the past few episodes and stuff, listing your contracts, we've been trying to emphasize kuzo, nos understand ba zihamba njani kwathini. You know, you as a boxer now are not contract with a promoter. Xa uzijonga wena from your side, awuqondi balando ikubeka at risk. Because okokuqala kuwe umuntu obaphanga phakathi eringeni, you pushing, you the champion. Now akhona ibindayo ba
mna nawe Dumza sibanjwe yile way ukuthi or wazithi into ba uncokole noDumza ba Dumza amani masivumelana ngothetha akhona ithi basiyobhala phansi le trust yeah kaloku I contract yes isignwe kuba because awukwazi uthi ku promotion ba hayi di trust and trust it's a contract fight no not contract fight okay uthi xa usithi xa ndisithi kuwe amantatumza must trustana 100% sure njani into ba uzanithemba kanye mina ndizakuthemba thembana xa kunoveli offer kum isithi kukho lechwebithile uthi wena unechwebethile ngiqomba iwale echweba yakho uthi apha iwale uzanibulala mandijampe yabo ndithi kuwe man jonga Bradomza ndiyaphuma mina konke ndisisayinile mina bendicela ngomlomo ba unitrust yabo mina ndihamba mina ndulwa ngapha yapha ngoba contract it kanye una contract it yayiva ne uthi wena hayi kaloku bensazama into ethini ndithi hayi yeka njalo mina ndiyahamba because akho ndisayiniweyo kanti bayibikho into esayiniweyo ubuza uvela uthi yabo ba lo awukwazi uya kwenye promotion sure usayinile lento I think uBrawe lapha unomef yeah ethethile lento into ba wathi ekwenye promotion wabanjwa ile ebeyisayinile yathi akakwazi awuzukwazi yabo so impepha mvume liya yabo so yenzi izinto ezinjiya xa boxing promotions bashe they are both sort of investing to you you are getting to world ratings and you are fighting international fights wena yintoni mhlawumbe uqonda aba okay ndiyazibona zonke izinto ndibona they seemingly they trusted you with no paperwork after uyiphelile ngo2024 because they were still promoting you they were still pushing you with international fights but yintoni ubuqonda okay now ndifikile kwi world ratings but yintoni leqonda aba andithe ndifike kule ndawo ndifuna ukuba kuyo hence you decided ukuba you part ways now oqala unaPK sizi boxers siyazinikela and ungalibali into ba sizinikela with the hope uba sizawufumana the better offer yabo and then uthi xa selihamba ixesha ko ayidenzeke lento uyabo because umzekelo ngoku nzoba na 31 cheers bro kuminyaka emingaka xa ndinoba ne-injury ngoku ezanibangela into ba ndingayi kule ndawo ndifuna uya kuyo and then ndibe ndisithi hayi mina ndiphaa kwi-rankings but andide ndilwe ya ndiphaa but abantu abalwayo ngabantu abasezantsi kwam kwi-rankings do you get what I'm saying? Because bendiwo number 4 number bani kuyolwa number 10 you were there ndipha suppose bandiyalwa I remember at some point I think we number 3 I'm not sure which number 3 kwayolwa number 10 uyutapongo number 10 andilwi kwaphinda kwazolwa ndilibele le chap yalwayo kaphinda ndipha ndezokwehliswa kwi-ratings number 4 kwangena uEstrada hayisokuloss wabuye walwa nemnye umuntu oritwa kude umapha mngwam akwehlisa yabo so ndalomba up kwavekitwa ititle ndalomba up because andifuna uxoka yabo uqaba uyidlalela indima ne but xana kukho indawo esitakileyo uyubona
kanti ndistakile kudala Qina. ya yabo and ke ngoku nokuxelelwa into ba uzawulwela world title umzekelo uxelelo lonyaka ba uzuphelela unyaka ungalwanga ititle uphela unyaka bezikhona i-talks ezitshoyo yeah okay uphela zange unyaka materialize yeah uphela unyaka I remember uchafu kulanyaka hamba ngawo yeah kuthiwa ukuthi sozuphela unyaka siningi ingekho world champion ndim nguchabalala Chafu yeah ndayifumana ichance angindifumane zange ndifumane and uyastressa la uyajima and kuthiwe yilwa ifight ethile next fight izaba i-world title and uncama yonke into ncama yonke into noba bekukho into ekufuna kokwenu uyiqonda baye hayi awukwazi because when preparation doba uzohambe uyofumana i-world title and then ningabikho and then uhlale like ubuke ratings. Did you give yourself time mhlawumbe to go to management yeklaba CEO mhlawumbe talk with your manager you telling us because he's the one eningene nobabini up do you have those talks naye or bona okay naye ngathi uyazulisa then have you ever go straight to CEO and say ba yazibona ngoba ndi ku top 5 and the world ratings but akhona ipopayo can't we make any thing anifuna uxoka ndithethile no manager wam okay sure ne ex manager ekusephrali ndazo sharp man ixesha liyahamba man bra dala kusithiwa ndiyalwela world title ithini into hey hayi kuthulekile that's the response because ndithanda ukubona uba i-title zi-vacant xa i-title zi-vacant bekusuppose uba ngoku kubhizi nento enami into ethethwayo ithethwa ngam kwimanager kwitrainer senditsho izinto zibhizi ziqhubekeka ngam bamofaka kwindweni ba ngoku suppose umen down uprepare olhlobo nohlobo ufundini siya kwinto ethile ngoku uyabo azabikho zotalks ndambuza ex manager man ithini into wathi hayi uzakayodlana indlebe CEO okay sure wahamba wabuye sithi khange ndive into siyithethile but besiplana itournament ezakwenziwa with no world title yeah akhange ndibekho yabo ndaqonda okay no fine akho ngxaki mhlambi babe busy yilento mandiyeke yabo ndabuza ucoach coach awukavi into tu echoyo ba ingathi ndingalwela world title athi coach akakavi into yena akathethwa nto naye ndathi okay sure fine ndahlala nje bani manje ndihleli apha endlini ndiyazicinga manje izinto ba uyayazi uba andiyilwelanga world title andiphinde ndiyilwele because into ezakwenzeka la maxa ayinyuka apha kwezi ratings and aleqa into yoba ayokulwa pha ndabona mosiyeza we-rules ndiyazijonga i-ratings ndiyazifunda i-news ze-boxing uba ubani uzolwa nobani ndabona uba uTakuma uzolwa nalamjidi uyoshika uTakei i-WBC ndaqonda le WBC seyikhona i-order yabo now kushekeke ngu-IBF and i-IBF andiyazi uba ngubani and mina ndikunumber uTakuma ungunumber 3 ndibe ngu-4 ule bedlala nayo Salas and then ndibe ngu-5 yes and then ndaqonda hey uba ndiyilwelanga le title ikhona lapha khona ingxaki because bekusuppose into yokuba xa kunje zikhona into ezincukulwayo ngam bamen down opportunity nansi lungisa fundini kukho into enjini kungavela nantoni na yabo not like ba ngavela nantoni na men down lungisa siye into enje
dadibana ke no CEO ngenye imini Sure. yabo za wavele wangixelela nje uba awulolu world title but azangathi uba nini Okay. Okay. wathi masiqiniseke cha khona zayo kwathini kwabe kwakukho ioffer ye elimination iyam nomjita uKenneth Love Okay. dabona la post yayizoba ngo August ne September August September August Sure. yazoba ngo August yabo dabe nqomba ndiyajima ile nto yayizoba ngo August okay thumela ndayibona le post kwento ze boxing ntundu Okay. boxing news Yeah, sure. the screenshot namthumelela CEO uba hayibo wathi ndoba hayi mandiyeke la post The boss ithi wena uzolo. ithi ndiyalwa ithi ndilwa elimination Elimination. Are you happy with this wena? mna ndifuna ukulwa la elimination Okay, so that. ndizoya Yeah. yabo yavela into isithi hayi mandiyeke la mlando until kusayinwe izinto kwathini hey Okay. yabo like ndazibuza ke ngaphakathi uba njani bakuthiwa mandiyeke liga wayidlala yadlala elimination ngo Kenneth Love no nalamjita nandilwe naye eJoburg for iglobal Sure. ndaqonda ngaphakathi lihamba ixesha and xa ndifunda inews zithi la ntwana uKenneth Love izawunyuka iyohlala kunumber 4 yabo ndaqonda uba ndidlalanga ngoku kunyaka andifinde ndidlalele because la ntwana unyuka kwayo yapha ndiza kwehla iziyo ndizawufumana ichance Jeez, bro. but ke dabe nqomba enke dine family not like abantwana basekhaya abajonge kum They're looking up to you. yabo abantwana basekhaya bajonge kum uba ndibenzele izinto zininzi izinto endizenza ekhaya mna ndiyafana like nesibane sasendlini ekhayeni lam kwifamily yam because ifamily yam asimanyenanga mna ndishike nabantwana basekhaya abantwana bakamamam so sincedisana sisodwa yabo so xana mna ndizoyekelela bona bazophakanyiswa ngubani kanti mna xa ndikwazi uba ndiphakame ndikwazi uba ndibamele bayakhuthazeka nantsi le nto bazokhuthazeka yabo so ireason yento yoba endibangele into yoba ndithathe idecision yoba ndihambe Jeez, bro. le decision ifika njani Yeah. xolo ngokubetha ifika njani because I think we've had this a couple of times, but also there's a case, I don't know if it's a case or whatever, you're poaching yonke lando. Yeah. Ifika lento based on ba uhleli pha kuwendlini uboncokola ubona ba izinto azilungi waphakamisa ifone wathi noma kanjani diyeza man or kufika umuntu kuwe uthi efundini nami ixesha lakho politician 10 masami klen bendisithi ba ndibabuzile abantu and then abaphumana mpendulo into ba ithini into ngam yeah ndaqonda uba no uko lamjita man unokwazi uyenza le way yabo khayeke ndimthinde man lamjita So you approach Nathan. yeah Jeez. uba eske ngakwazi uncokola nawe yabo wabuzwa yena uba ncokole ngantoni data hayi ndifuna sincokole ngento serious yawathini yabo wathi okay uzawuhamba ya eJapan Sure. yabo sobuye sincokole xa ebuya eJapan ayithe kumye holiday ibuye holiday Sure. yabo but wabeka nto wayeyobukela i-fight pha yabo because ndambona mna sefoteni nalamjita enquma kanjani akathatha buyi yabo ena lapha ejimini nje bandijima nje ndinento ethi lo mjita ndingathi xa ndibuyela kuye abe ngasayihoyanga ikholi yam because ngaphakathi
awusekho lapha. Andisekho lapha. Yabo? Did you tell anybody up at Jimeno about No. Panda. it's time? No. Except Panda. Except to Panda. Now you join Nathan. Nathan is promising you that you are going to a world title, and it was just short of time. Yeah. Then Nathan provide his promises. IBF world title against Ujosa Salas, Mexican. Yeah. The feeling went down. Now you getting to the stage that you've been praying for, the stage that you've been working for, the feeling that you had Ogba, we are finally world title. Imincili nandinayo ngapha koqonda. Jeez, bro. Ngapha koqonda because ngaba nelithi nansi le chance bendiyifuna. Ukubone xa uthwe athi ubhuti wakho ubucele kuye into athi uthi ndifuna la ticket into Sure. athi zakuthengela ayithenga i40 akubonisa athi nansi Yeah, jeez. i40 nansi ndithengile Thumela. athi ndizawuza nayo ndiyafika ngolwesibini Yeah. anditshomo sibangathi akasafiki la lwesibini Lwesibini ngathi ukude. because Atuzidlili. imincilo nayo Yeah. ingapha ya and ungase ungabi nazichomi. That was the feeling. Yeah. Tell us about this fight. Abantu abaninzi, they always have the opinions of when you left East London, you guys change how to fight because now you have new people in. When we were watching your fights, guys, abantu abasuka pe East London, we do believe we know you. Science yaphuma. Siyanazi thina yabo. Yeah. More than abantu base Joburg. Iscience yaphuma, as Udums are saying. Ifight yakho nalomjita ubhidakala ndawoni, and the stage was bigger for you, stage fright mhlawumbi, and you are fighting away from home. Mexico, we know Mexico, they hostile. I think it's a landly. You know, ubethakala ndawo le fight. This is your first time world title. Okay. One mandithethe into. Uyabona mna ndiboxa 80 xa usenza into ndimamele ufundisa into ndimamele. La fight I think ngandi tense man. Sure. La fight and la fight olhlobo iphele ngalo zange ndibe happy. Yabo. Now but abantu babona bayibona ngolwabo uhlobo. Sure. Yabo. Lamthida zange ndonzakalisa. Zange ndibe dizzy, zange like neblow enibambayo pha ne inibambe di off balance but azange ndibe dizzy. Okay. But exesha ndibuya umva ndithe yabo iyabetha but ukubona lanto xa ubethwa kwi gloves uthe uthi xa musika uvalile so ubethwa kule ndawo uthe inhloko kwazi ungamove. Sure. Yabo ndithe namjita undibetha ndifuna uswitcha because ndithi xa ndiqala uzolula ndiqonda man ke ndikhululeke. Yabo ndithi xa ndisiya kuye lamjita ndisithi ndiyamphepha kanti uclose abethe. Yabo andiphazamise kule nto bendiyicinga. Sure. Now ndithi xa ndifuna uphumela ecaleni abe yabo and then abethe iblow yakhe ayibethileyo yokuqala iblow yokuqala ihleli ndayiva yabo but andikho dizzy. Okay. Yabo ndisakhangela indawo ba hayi man yabo because urefli kahle naye ngapha kolakhe icala wayijonge mina ixesha elinintsi yabo andimisa kwinto endinqo man and ke ngunami andifuna ukuthiwe hayi bendiyodlala mdaka eMexico. Yabo okay sure fine ya grand indaba lamjita xa ndifike ekoneni that defense i defense yami ndithi okay ndifuna uba tight ku defense because andingazi ukuthi ndifike eropsini ndibe sensiya kuye because ndiyofuna umbamba. Yabo because ndingathi mhlawumbe ndibethwe ndiye eropsini xa ndifike eropsini izandibhampisa mos eropsini
and then in push xa ndibuyisela back mina ndifuna uyombamba kanti ndi-open and then andibambe nge-blue and then the reason why ndagada ndandifuna ukuthi ndizinze kakuhle ogqiba kwam ndizokwazi yabo and then wangena urefli kweso spin kanti xa uzilungisa lamjidebetha I think ibikhona i-clip khona i-clip uthi lamjidebetha iplos zakhe azilendi like indonzakalisa nango ndiphumayo pha ndiyaziba like andikho dizzy right like the right andikho dizzy. That's our way match. Yabo but ke ikona yathetha uba hayi izoyilungisa ntoni and then wathembisa ke la mjida la promotion but ke bendisayekele ku Mr Nathan lonto le kwangoku. We're about to close man down because of the time, bro. As you were saying, but I was about to ask about the future things, future plans that we are planning with Nathan. You are there. You are still there with ratings. IPF, you are still there. WBO, you are still there. What are the plans for 2026 after the fight? Last year, 2025. Andizothetha into ingako because asikahlali kahle neteam. Okay, sure. Sincokole about izinto. Now mna ndinento ethi ngiyibawela i-rematch but bendibawela into kokuba mhlambi early kwa mhlambi April ndifumane nje i-fight izaphinda ndifudumeze ndifake gaming. Salas, we're coming for you, brother. Dumza, before we close, bro, you always went down the sneaker. His top 5 boxers of all time. Your top 5. I'll explain. I'm the quick questions. I'm just in this thing. And your top 5 fights, Zako. Okay. You then get close. Sure. 1, 2, 3, 4. Quick. I saw this. Sure. Hardest opponent. Whom? Yena opponent yake uba ikuse hayijonga apha who's it? Ilala fight yam ka Eric Gamboa. Gamboa. Yeah. Okay. Best advice wakwayifumana? Ithini okanye ndifumana kubani? Ithini. Apha can be boxing ubomi life in general nje. Best advice ndingayifumana into ba ebomini ukuze ufumane into you have to sacrifice nyamezele kuyo yonke into ezawuthi ikuvelele ube ligwala kwizinto eziza kwenza into ba chabalana. Yeah. Okay. Choose one, knockout or win on your points. Kitepo win on your points or your knockout. Yeah. In points. Okay. Choose a distance. Distance. Because I'm no fit. Yeah. Your top 5. One, sure. Okay. One underrated boxer in South Africa offered by Ilom Chito underrated. Hey, as I'm born. Jeez, bro. Iboxing ba highly underrated ephemzansi. But xa ifumene chance yayo nijonge prize. Underrated boxer. Well. Okay. Mna nzothi iboxer endibona ba abantu abakayiboni kahle. Yabona lwana kuthiwa nguthisethu Matikinci. Yabona lwana? Yeah. Andifuna uxoka. Nizayibona. I know. It's coming now. Yokugqibela ke ngoku. Dream fight. Your dream fight. Thazinyolela. Aphe
South Africa. Anywhere in the world. Anywhere. If I to ba le fight to ban ngalo ngabe ba 90 grand. Hey. Okay. Difficult, Louis. Esibana mdizinyole lo camako. Give it a chance. If I turn one by ngithanda ba ibe iyenzeke ibe khona. Yazi la fight ndiyambawela round 2 ka Roach no think. Okay. If I do bawelayo, Yeah. that's outside of you. Yeah. Sifune yakho thina. Yakho kuba nombala umnyola. Ba le fight. This is my dream How talking fight. about ratings? Ujonge kwi rating qonda ba Let's check unazo pha. Power ratings. Takum. Tak. Jeez, bro. He wants you, chief. Yeah. He wants you. We only have 4 minutes now, chance. Yeah. 4 minutes. Your top 5 boxers of all time and your top 5 fights of all time. Let's start with boxers. Boxers are Is he? Is he 5 car? AZT, OT. These are the greatest boxers of all time. Sam. Okay. Well, South Africa. Massive mix. Mix. Yeah. Okay. South Africa. Still like 5. Yeah. 5-1. 5, 4, 3, 2, 1. Number 1. 1. Funa uniku 7 athi noNtshinga. Hey, A special one. usive every week. Khona kule list. Former 2-time world Ani champion. understand lamjito ba. No. Yazi boxing lamjito. I was here. Take another one. Usiveleke forward. Number 2. Yeah, number 2. Dinike lamjito kuthiwa nguChauke. Jackson. Jackson Chauke. M3. Ikanje bangukuse Think ya coach ona. Kana mbona ezinye videos ay coach abantwana. dinike uMthalane. Rudy. Pretty boy. Yeah. Dinike Gideon Buthelezi. Jeez, bro. Okay. Dinike uZolani Tete. Yeah. Former 2-time world champion. Ilist kana ubzet ibina uJackson. Yeah. Ibina uMurut. Ibina uSive. Yeah, so your top 5 fights zakho othi ezazi tough okanye ndazi enjoy kwezi fights. Top 5 some. Let's get close here. 1 tough. Okay. Debbie. Yeah. I will fight. 2 Zolile Mia. Okay. 3 awuJara Zumbala cause fight yamna yaphela msinyana. Ibe ndimbalile uChafu nabalo Zolile Mia. Yeah. Ndibale Eric Kambowa. Okay. Okay. Banomnye. The last 2. Last 2. Yeah man, izinye kangezi. That's your top 3. Yeah. Akomdu ayijoga. Ayisho kwabe. Thank you so much, man, for coming. Ezinye zi. Kage zikwenyuse. Hayi. Thank you so much, bro, for coming. We're wishing you all the best. The future yakho. We know that you're a hard worker, and I know that you'll bounce back even after the loss your world title. What do you want to be remembered? Asekuthiwa ukho apha kumhlaba.
ufuna abantu bakukhumbule ngantoni? Yo, Sikukhumbule njengomuntu njani? Chito grand nice. Nakubani na. Yabo. Mchito ngena ngake namnye umuntu. Like umuntu ndiyamthanda. Yabo. Like unge umuntu like ndimnika indlela andrespecta ngayo. If respect olhlobo nami respect olhlobo. But if mhlambi awunuyanga okanye nami ndenza the same way owenza ngayo. Yeah. In a ed. Yeah. All the best, but Danko. sabonana wakhona man. Radumza. Ifight yako no Nonei. no bra. Yeah. Makaluzi ndiyayifuna. Sabe ningurefli. I think a referee la fight. I am Asizobambana, sizawubethana cha. Tingamna. Yeah, but before also Sivale PK, Sure. just want to say to abantu, please continue subscribing, liking and commenting. You know, as I had written down some of the comments as about, you know, just to give a shout out to abantu that are always commenting. But laptop you know, askis. But the next episode, what I'm going to do is I'll make sure bonga abantu that give comments, you know, be it constructive or whatever. Men down. My cars. Nice one. Men down. We out. South Africa and Africa, we're out, man. Please subscribe. Sports Edition, ECTV, YouTube as well. Thank you so much. See you next time. Go on, man. Allah. Tipa no tipo pra khoni mali.